aşık olduğum gün kaybettim seni. Beş yıl sonra bu tuhaf yerde buldum. Seni tam unutmaya ikna olduğumda geldin, rüyalarıma girdin. Unutmama izin vermedin seni. Ben seni her gördüğümde yaşadığıma şükrediyorum. Ama sen beni her gördüğünde ölmek için can atıyorsun. Şansım varmış. Ameliyat iyi geçti. Dün gece ne oldu Mine abla? Biz konuştuk mu seninle? Dün gece Gökçe hemşire nöbetçiydi. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Bir şeyler var hatırladığım, bölük pörçük. Ama huzurlu bir şeyler. Anestezinin tatlı bir oyunuydu herhalde. Şimdi nasılsın peki? Benimle konuşabildiğin için, yeni bir güne başlayabildiğin için mutlu musun? Yoksa başına bir hemşire mi dikeyim, ne yapayım? Artık kaderimi zorlamayacağım. Bir de böyle deneyeceğim Mine abla. Bakalım. Biz senin yanındayız, merak etme, tamam mı? Hakan Hoca. Hakan Hoca çok kızdı mı bana? Sence? Onu da halledeceğiz, merak etme. Ne yapayım? Serumdan kurtarayım mı seni? Meyve yiyecek misin? Olur.